Hey guys, welcome back to my channel. Aswk dini pore video khlai tongo, hwnkhe norok uansukna biyang kwmai thangkha bwrwi hinwi. Hwnkhe ang actually ani health issue ni bagwi ang video rok khainani kisa phano ichha kwrwi kha, because belai kheno bari kha ta ani sori, hwnkhe amoni bagwi ang video rok khlai manliya. Hwnkhe ang tamo wngkha hwnkhe ani bohok tola belai kheno mar khe samani, hwnkhe 2 weeks lai kha ta omo hai wngmani, hwnkhe tabuk hwnkhe aphuru doctor naijak kha ta ang, hwnkhe doctor naijakmani bo sao appendix wngkha na, hwnkhe mangso rok bat khai tongkha di tabuk hinwi sao ta, hwnkhe ang bo chayawi tongkha, hwnkhe chayawi tongma pore hwnkhe 2 weeks, 2 and half weeks ni pore hwnkhe ang wngkha o doctor samani sonography khaidi hinwi, hwnkhe ang sonography khainani hinwi thangkha, hwnkhe ang paikha khe sonography khaima jaga o hwnkhe tamo sakha, POD collection wngkha hinwi. POD bo bujiya, appendix bo bujiya puila o ta. Hwnkhe doctor appendix hinwi sai rwphuru hwnkhe ang. Ang ta hwnkhe kisa tamjani hai kha ta, hwnkhe olo hwnkhe ang search khai naikha internet o, Google khai naikha ta, tamo appendix mane tamo hwnkhe, tarpore hwnkhe aphuru sai mankha, sini o wngkha o ta, tamo sanai, large intestine ni tola o kaisa chikonsa tongo, abo ah jaga o swelling wngo hinwi. Hwnkhe ang khe amo no khna tongo because all the symptoms are same, hwnkhe amoni bagwi, hwnkhe tarpore hwnkhe ang je doctor sama hai khe tongkha. Hwnkhe tarpore hwnkhe after 2 and half weeks ni pore ang hamya kudu hamya. Tesa hamya, tesa hamya, tesa hamya. Hwnkhe doctor hamya hwnkhe sonography khaidi hinwi sajak bwla. Hwnkhe after 2 weeks ang thangwi sonography khaikha hwnkhe ani POD collection wngo hinwi sao. Hwnkhe POD collection mane ang teibo bujiya, ang doctor no swngkha tamo wngkha hinwi, report mama pore ang tesa doctor no twlangwi swngma pore bo sao ta twi collect wngo hinwi, water collection wngo. Ang water collection boro wngkha bo ang saimaya ta. Hwnkhe ang ah sonography o pori naikha, tarpore nogo phai ta kaham khe. Puila ta nailiya, ama ama bai pore ta. Hwnkhe aro swijak tongo tenderness tongo hinwi, because ani kwsabo hamya kho, because ani caesarean bo wngkha, hwnkhe caesar wngmani pore bo kunu mane aroni moila phano surgery paikha khe, aroni moila phano habwi mano hai ta. Hwnkhe sokpaiya kho, hwnkhe ani sori bo asma asma aswk bari phaio abo tei sana hamya. Hwnkhe eko ani mamani bwsajwk bo swngo ano, "Bachwi tamo vlog rok khailiya?" hinwi. Hwnkhe borok khe saimaya bwla ang haino tongo, yang se thango, yang se tongo, haikhe tong ta, mane ani o samani no pogwi tongna bagwi ta, hwnkhe buikhe uansukma ang belai no kaham hai hinwi ta, hwnkhe but amtwiya bisingo belai kheno pain wngwi tongo do, hwnkhe phano saya swk ang soi tongmani ta, hwnkhe agi rok khe belai kheno kirio ang ta kwsarokno, but tabuk hwnkhe manjak te, manjak te, manjak te, soi mankha ta, hwnkhe nani ani kala bai pura ama phai pura ano ri tlang thangmani, amo se bokhorok suri khe moila wng tongkha, amo se belai khe belai ang toni sibjakha ta, hwnkhe amo se amtwi hai colour wng thangkha, hwnkhe ang ta change khaina buya, change khaina hwnkhe ang ta kaisa pais ma rwna, hwnkhe amo no sute sute change wngo, mane sute sute tei komino hinwi nai tongmani mwchangya wng tongkha, hwnkhe ta kaisa haino hai riphinai hwnkhe bo somoi nangnai, hwnkhe amoni bagwi rwjakya ta. Marang sukha yang ukuluk kha sute singya. Khlai bo dandruff wngmani marang sukha tam, tam khaini khe ang kunu saimaliya. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang mwkhang rok sui paijak, hwnkhe mai chanani bagwi thangnai tabuk. Tabuk hwnkhe diporni tugui musui mai chanani bagwi phaikha. Tini mar khaino watwi wamani tamjani koyek din aswk watwi bangkha. Tei swkhe nokhla se pungnaikha hai ma tongsingo, aswk ruk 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 khai tei thakliya. Eko tini ni mamui samsotorok, thalik baja, mangso baja, dal, eko chasinai ta khe. Tabuk hwnkhe watwi sek sek ani chwraino muthurwi tono. Eko bo khe hai khe mang thunani muchungjago, basi bawi sak bwsak nangwi mang thuna muchungjago ta. Bisina rok khe salo hwnkhe aswk thuya, sago mang thu. Kwnaile hai khe rogo se thu bo muthurwi thango. Bisina o hwnkhe datin bachai phaio logi logi no. Kan sabo. Sadi, sadi. Sadi. Nini thwngjaknai. Ka. Kiching, kiching, kiching. Misti. Thwngna ja papa. Mar ma jemon nai gede. Thank you lo chung. Kiching, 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 khulu rwla ang. Omo, omo khuldi de. Oh, omo tiksa, omo khuldi wat tongnai. Tidar. Wow, giraffe sina. Nadi papa, tuna hanai gina. Tu suja kya plasa. Om sinai chujak bo kwchak kwkhwrang. Bom nanai papa. Khuluk la bo. Om sui rwpai gari. Ha, sisi di. Iko, iko, iko. Iko. Nadi, nadi. Apps naithokjago bo, amo naithok. Nadi. Twi kutung bai he. Twi kutung tong bai ang. Ha? Tak sob khe kabo. Oh, mobile nukjaokha. Wow. Iko. Red and green. Ko naidi obo tamo. Aske bangjakha. Hambai Jisu, hambai Jisu, hambai Jisu, thwima bagwi. Hambai Jisu, hambai Jisu, hambai Jisu, nwng thwima bagwi. Hallelujah, Jisu, hallelujah, Jisu. Hallelujah, Jisu. Tangwi na, o ang khe ai wngkha rok ni bagwi. Apple, A for apple, go. A for apple. Ei, jaga tangna sung sinai go. Musle baje to. Khorang alka. Kan haka. Khorang alka alka. Amo khunju rok ni bagwi ta tu. Mokol khunju rok ni. Malka. Malka. Iya naka. Nadi, nadi, papa, sindi. Pink color bo naithokjago chini. Heda? Heda papa? Green color se naithokjago papa le. Papa le green color se naithokjago. Phone bo aswk sepnani tongo bo. Hey. Papa naithok tongo. Hey, papa warna sing. Warna mamang da muchung. Warna ni mamang da muchung. Sadi. Tho, phena se moila kha. Bwkra. Thwngdi papa, thwngdi, thwngdi, ri baya. Ri baya. Ma thwngwi tongo ta. Na. Ma. Jotono bukhugo mamung se rw, bukhugo. Sadi, kok sadi, kok sadi. Oi. Phone hwnkhe le sini swkang. Ha. Yang. Yang, yang, yang. Nai mankha. Nai mankha. Ba. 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 Tabuk hwnkhe ang kisa phataro nokhorna beraigwna, hwnkhe guys, nongno ang phunukgano o swkango ang je hanging pot namani flower pot, yabo tam tam kaikha phunuknai do tabuk. Hwnkhe agini si, omo hwnkhe agi chwng Bishalgarh o paitwi himani. Ang orchid hinwi paitwi hai, ang orchid twi siniya. Hwnkhe amse os orchid jam tamino ha thunu. Hwnkhe omo kaisa kaikha spider plant. O khumno ang kaya, ani amang se kaio. O bari tongkha. Kom kaisa kaikha. Iko chini dragon fruit bubarwi tongkha. Bini bagwi bamjagwi berai tongkha. Na, papa, yang naisidi. Naisiya ta ta khai ma beraimani. Yang. Ang khe bini pipu. Pi, piu. Ha? Sabo? Kaka. Iko hujai jeng mukhe iko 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 nare nare hujak. Ke bo camera changma se pura mwkhang pura dak dak sao. Iko asko tareng tareng kha. Pura light sudu riya. Obo nung he. Age bini kaka ta. Tai kaka mangsa. Nang kha tangai pi klai. Altang pala. Lagi. Tang pala. Ko. Bin bwkhwnai ske. Uda dos. Milan. Ko. Kaka suka bo. Yan hare. Yan hare, yan hare. Yan hare. Yan hare, yan hare. Yan hare, yan. Yan se. Omo hwnkhe ani bwkrajwk bai ani bwkrajwkni bwkrajwk, mane khe ani bwkrani bini ama ta, hwnkhe borok ani chwraino cheklaiwi tongkha bini totono. Tini hwnkhe ang aswk dini pore mamung songna nai tongo. Because tini kisa ani sori rok bo kisa kisa hama hai no wngkha. Hinkhe abo kunu saimaya jephru phano bari mano hinkhe amoni bagwi. Hinkhe tabuk hinkhe ang mamui songnani bagwi thangwi tongo. Hinkhe ang tamo songna nai nongno phunukgano. Omo hinkhe ang tabuk sombaro rwi paikha mui songna bagwi. Eko mangso rok bo rwi rwkha, bahai khe nongma siro tini. Hey, Jebian, ya, sikok, sikok. Jebian, hey, Jebian. Jebian. Rokhe di nai. Rokhe di, rokhe di, gurum khe di. Kok bujiya da. Bura ko hoi. 6 bosor kai tong bo. 6 year. Burang sukate. Pirona, besi mama, mama, mama. Yang hwnkhe ani bwsla thwi tongo. Bo thusini nang mami songo ta. Tabuk hwnkhe ang mamui rok song pai bai rest khaina bagwi room o phai paikha hwnkhe tini aswk din ni pore ang ani postpartum surgery ni surgery pai bai ni surgery pai bai ang tini first time tini mamui songo mai songya mui simi songkha ang bo mangso kwbangma khe songkha. It's like 2.5 kg rok mano. Tei kwbang saimaya. Hinkhe aboni bagwi ang takhe kisa lengma haini rest khaina bagwi room o phaikha ta. Hinkhe saimaya bahai no taste rok no. Hinkhe aswk din ni pore songmani ba bahai taste rok no twra thokjakno nokni borok rok bo saimaya ta. Hinkhe kisa taste rok bo bahai jani no hinkhe ang tini songmani karon hinkhe o waisa phuru obo nokni borok no songo ani bwkra bai bwkrajwk songmani swmang songo hinkhe. Hinkhe tini hinkhe ang ani logi no songni hinmani ta, hinkhe bo hinkhe tuition phwrwngna nangma bagwi chwrairokno, hinkhe bo songwi maliya hinkhe ang no songkha ta. Ang je chana muchungma hai khe, but ang hai wngliya because mui aswk khe bangwi thangkha, yamoni bagwi waisa phano bo ang aswk kwbangma aswk songjakya, tini hinkhe kwbangma o puila khe chwng nogo chadrok nogo songna naimani do, hinkhe mama masa mama tei onyo mama songo bo phainani sinoro chaphainani sahoro hinkhe ba, hinkhe teisa mangso rwui teisa mui kwbangma ma khaikha ta, hinkhe amono bahai kheno borok twra thokjakma saimaya. Last o se teisa ang mosla rok, rosum rok, teisa grind khai rwi paikha ta. Puila somoso moso khai paijak, sombar rok rwi paijak ta, hinkhe teisa, hinkhe last o teisa grind khai ma rwkha. Papa. Papa. Oi, iko nini teacher. Bo wanani bagwi. Bo wari tongna bagwi. Iko, iko, papa. Tabuk hinkhe ang androso suwi tongo. Omo puila tuhai phuru pai tuhai phuru hinkhe kwkhrang kwkhrang se hinkhe chajakya. Eko 3-4 din wngkha hinkhe munkha ta hinkhe tabuk hinkhe ang helegwi tongo. Hinkhe kaisa hinkhe khaksa kosok se dukhu manjakgwi sokmani wngkhana ta. Hinkhe tei kaisa bwswk kaham ang androso rok bai khuna rwya ta hinkhe o mokol rok rai sibai ta mokol da hwnna kotor kotor. Bwslai rok kwchangwi sini eko helep paikha. Eko ang tangkhe helep naisidi. Aswk rwngya chai naimani aswk khwikha abo chai se maliya. Sadi kok sadi. Sindi ni mung ba. Mankha ba. Sala bo ta se se ma. Khikte koi te di. Le per na. Le. Kuku, kuku, mila. Teo. Teo. Kuku Milan. Kachi, kachi, kachi. Pori sikna. Teo, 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 teo. Teo, teo. Mila pori khabla sa. Teo, teo. Kachi, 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 kachi. Kachi, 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 kachi. Kachi, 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 kachi. Teo. Bebak da sakjaknai. Saknai. Singhason sak tong. Nwng khimani, nwng khimani. Ang khi kormo, tini kormo khika. Miya khe kisa kosom phai. Rin nang. Ang support khai tongo. Tini kata se mwnam ta, miya na mwnam ya. Ani phayang kisa dal phaingu. He da? Khai hang ni kisa dal hai nya. Kisa dal na soro na. Ang support khai na, ang support khai jai. Ai, no, no. Phung ba out kher no dang no virus. Tamo. Naisik tong. Ang lama da naisik. Bo naisik.